notes. O le tulaga foi lea i le i tatou maliu, a, lea e faatalitali lava se fomai foi lea faapitoa mo le taotoga o maliu ia e i ai mataupu lea o lo o pend i le faamasinoga. Ia, o le a se isi tala mai, aua pe o lea e maua mai o lea e pei e taofi e outou ea, pe moni lea. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, o le tulaga ia i le taumafaiga o le se fesoasoani i se fomai faapitoa, o lea ua faatino ia, o taeao e faatino ai le fonotaga a le Matagaluega o Leoleo, o le Ofisa o Loia Sili, o le Matagaluega Vai Fafo, ia ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. O le taumafai lea e faatalanoa ia se auala foi mo se fesoasoani ina ia mafai ona faimalaga mai ai ia se fomai faapitoa. O le tulaga i tino maliu, ia e pei ona i ai le faagasologa o le o galuega faatino ia e tuuina atu e le Matagaluega ia le coroner's form i le faamasino maliu, ia ona sau ai laia lea o lana ia directive ia pe taofia ina ia mafai ona faatino ia tulaga ia. Ae o le pei o le naunautaiga o le Matagaluega ina ia vave maua se fomai faapitoa ia mafai ona faatino ia taotoga ia ma, ma release ai loa ia tino ia o le mamalu o le atunuu le taofia nei i le falemai Motootua. E fia ia tino maliu i le falemai faamolemole? O le taimi nei ua 7 le aofaiga la ua i ai. Toafitu ia tino maliu mai le masina o Aokuso o le tausaga na tea nei. O lea lava e talia ia, ia saolele. O lea ua savali i le 6 masina. So, ia, e lea foi e le i leva ona faimalaga atu ia fomai faapitoa ia na malaga mai Saina. Ia lea sa latou faatinoina uma taotoga o isi tino maliu. Ia ae ona o le tulaga e le faapea a maea taotoga ona maea ai lea o le maliliu o le mamalu o le atunuu mai faalavelave e tulai mai. Ia lea foi la ua toe accumulate ai le aofaiga lea. Ae o le o le hopefully o le fonotaga taeao e faamautu ai ia le fesoasoani lea e pei ona galulue mai ai le Matagaluega o le Va i Fafo. A o le a se silasila a le Matagaluega aua e pei e faigata ia o le tulaga lenei aemaise lava le aumaiga o se tagata foi lea mai fafo. A o le a se tilotilo po o se silasila a le tou Matagaluega i le vave e tatau ai ona faatino mea nei o taotoga o i latou nei e maliliu ona o la ua faaali le concern a le Faamasinoga ia le umi o le taatia. Po o le a se isi... Ia, o le O le naunautaiga a le Matagaluega, ia vave ona faatino. Ia ae o le ona o le manaomiaga lea e i ai o se fomai faapitoa, lea e ala ai lava ona tuai ia o le taimi nei o lea e i ai ia si we understand o la ua i ai si teine lea ua o lo o aoga ai i le field lea. So hopefully ia e maea ae ia ua mafai ai loa ona faafaigofie ia le tulaga o le fesoasoani lea mo lea foi pitolaau. Ae a, what's the possibility o le invest lava ia o Matagaluega i se latou, tai pei o atunuu i fafo, invest i se latou lava pathologist to look into ituaiga mea expensive ea. Ia, it's o le process o le o le o le field lea it's quite very expensive ona e le o faapea e it's such a specialized area. We understand foi e limited le le ia ia fomai faapitoa ia pathologist i New Zealand ma Australia. Ia ae o se fuafuaga lena lea e tau tilotilo ai le Matagaluega. Hopefully a faapea e maea ia le le Police Academy lea e i ai ua tau i ai se space e faafaigaluega. Ia ona i ai loa lea se toe faatino ai foi le faatatalanoaga ma Tulaga. Malo faafetai.